Yazini ukuba uYehova nguThixo yena. Wasenza yena asisithi, singabantu bakhe nezimvu ezaluswa nguye. Zihlobo nani zalamane zakokwethu, ngale ntsasa ndivumeleni ndinothulele imbali ngobomi bukaNtombizintle Switi Mngeni. Olu tshicilelo niluphathelwe ngumzi wabangcwabi uKamva Lethu Funerals. Umntu waba ngumphefumlo ophilileyo. UNtombizintle Switi Mngeni wazalwa ngomhla wesithathu kwinyanga kaMatshi ngonyaka ka-2003 ezalwa nguVuyiseka Mngeni kunye noSivuyile Cokotho ongasekhoyo. Wazalelwa ePietermaritzburg apho bekuxelenga khona umama wakhe. Ungumntwana wesithathu kubantwana abahlanu. Sazise kanye ukwibala imihla yethu. Ufunde amabanga akhe aphantsi kwisikolo saseVulindlela JSS. Wayogqibezela amabanga akhe aphantsi eMzinto Primary School eKZN waze wenza amabanga wakhe aphezulu eRoseville Secondary School. Ebengumhlali eSanatal eMzinto apho ebezibandakanye khona nombutho i-ANC Youth League waze wabuya waziveza njengomculi kunye nedensa kwiqembu Oosisi Abathoba. Ukuba uthe wadla uya kufa, owu kodwa kufa awunalusizi. Uthe wasutywa kukufa ngomhla we-12 kwinyanga kaJanuwari kunyaka ka-2024 emva kwengulo emfutshane. Ngasemva ushiya umama wakhe, abantakwabo abane ekunguMpumelelo, Andile, Philisiwe kunye noAthule. Besijonge lukhulu kuwe, kodwa ke isitya esihle asidleli. Owu, lala ngoxolo Magadi. Mbengashe, Sikhawukhawu, Mthwazi obhijelityholo, Bhongo, Mevatho vumba liyanuka, Umzamo omhle uwuzamile, Nogqatso ulufezile, Sohlala sikukhumbula.